السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معكم قناة أم يقين غليزان، مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير بعد هذه العطلة. رجعنا للدروس تاعنا وطبعا مع السنة الرابعة ابتدائي، لا كاتريام اني بريمير، باج 38، صفحة 38، ونورمالمون نزيدو صفحة 39، دونك بقاو معنا ما تروحوش بعيد. دونك غادي نبداو لا باج 38. في لا باج 38 عندنا 100 اي لتر، 100 et lettres, غادي نشوفو la lettre X ou كيفاش comment elle se prononce, كيفاش تتنطق هاد la lettre X, تتنطق بعدة طرق. D'accord, donc نشوفو مع بعض في الملخص تاعي واش درت في la lettre X ou درت un petit exercice, تمرين صغير باش نشوفو مع بعض ونفهمو غاية مع بعض. تبعو معايا. La lettre X se prononce, تتنطق كيفاش؟ تتنطق كس, KS. تتنطق غز ج ا زد، تتنطق س، تتنطق ز، وما تتنطقش ان سو برونونس با تولي اون لتر مويت بكوشه ما تهدرش. داكوغ، غادي نشوفو وين تتنطق بكل هادو واش هما الشروط. دونك باش الاكس تاعي ننطقه كس لورسك الي على لانتيريور دو مو، سافي دير الاكس يكون في وسط الكلمه، كي يكون الاكس في وسط الكلمه ننطقه كس. Lorsque le préfixe EX est suivi d'une consonne, هذا EX, l'X ou قدامها E نعيطو له préfixe. Préfixe ça veut dire يكون في بداية الكلمة. كي يكون في بداية الكلمة وبعدها une consonne, ننطقوه كس. ولا يكون à la fin des mots, à la fin des mots في نهاية الكلمات قبله A, AX, ou la E, ou la 1, ou la Y, NX, ou la O, ou la I, ou la Y. Qui n'chouf hédou l'chourouf qabla l'X fi akhir l'kalima, n'entraha kse. N'ate comme exemple, bèche te fahmou ahsan. Taxi. Hna l'X rah à l'intérieur d'un mot. Ça veut dire fi wasat l'kalima. Donc n'entraha kse. Taxi. يكون بريفيكس، بريفيكس قلنا اكس قدامه او او اكس، هذا بريفيكس نعيطو له يكون في اول الكلمه وبعدها اون كونسون، سي سي اون كونسون ماشي فوايل، دونك نلقاوه كس، دونك اكسيلون. و الا كان في اخر الكلمه الاكس وقبله ا ولا او ولا او ولا اي ولا اي ننطقه كس. فاكس، فاكس. Très bien, rochons chouffo notre tani. Alors, notre tani est gze. Le kse, d'ailleurs, gze. Lorsque le préfixe ligouna ex, il confie awel le kalima, est suivi d'une voyelle. Hna kse, gouna mora consonne. Il est qu'un mora voyelle ou la h muet, notre gze. Notre exemple, voilà le préfixe tani ex, fi awel le kalima, ou chacun mora ken a. A c'est une voyelle, donc on dit exact, on dit exact, gze, exact. Ou la, exhorté, on a EX ou badou H, exhorté. Khlas, il t'entend gze. Zidou choufou. Il t'entend ce, ou il t'a dans 6, fait l'adad raqam 7, 10, raqam 10, 17, l'adad 17, ou la les mots de la famille de 60. 60, il t'entend ce. 61, 62, 60e, gare la famille, t'as le mot 60. Nous trouvons ce. Donc, exemple, 6, 10, 60e, 60, t'as oublié S, 60e. 60e, c'est la famille de 60. Très bien. 8, t'as dit ze, dans les mots dérivés de 2. 6, 10, 2e. Deux dérivés de mouchtaqat de 2 ou 7 ou 10. 2, 6 et 10. Qui met deuxième mouchtaqa de 2. Donc deuxième, on dit deuxième, on dit deuxième. 6, sixième. Sixième. On a 10, mais 8, 18. On dit 18, on dit 18. Youli tantaq ze. زيدون كملوا معنا. لتر اكس ريست ميت، يعني بكوشه ميت، يعني ما ننطقوهاش في الاخير. على فان دي مو تيرمينون باغ او، عندنا دي مو كي نلقاهم يكملوا ب او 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 اكس كيما اورو، هذا الاكس ما ننطقهاش نقول اورو. على فان دي بلوريال ايريغوليي دي مو اون او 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 ال والاي، كي يكون عندي بلوريال تاع هاد الكلمات تاني يكمل بالاكس ما ننطقش الاكس.
à la fin des mots comme époux, perdri, époux, x, perdri, x, c'est x maintenant proche. Donc, jamais. X تاع الجمع وكاين كلمات اللي تكمل بال او او اكس كيما heureux نكتبها لكم هنا ما كتبتهاش heureux ولا joyeux ولا راه يكمل بال او او اكس اكس راه في الاخر هنا ما ننطقوش ولا في الجمع ولا كاين كلمات كيما ايبو بيردري ما ننطقوش الاس نروحوا نشوفوا تمارين صغير باش نشوفوا الا فتكم ليكزيرسيس كلاس لي مون دون لو تابلو سويفون تتكم ان تابلو لي فيه كس كز س ز وهنا خاويه يعني ما يتنطقش اللي هو الاكس طبعا داكوغ قال لك عطانا دي مو هاد لي مو نقراوهم ونشوفوا ش فيهم ونشوفوا لا يتنطق كس ولا كز ولا س ولا ز ولا ما يتنطقش كامل دونك شوفوا هاد لي مو بيان حطوهم في الطابلو ونرجعوا نشوفوا التصحيح مع بعض الوغ رانا رجعنا لو برومي مو الاكس راه في الوسط حنا قلنا الاكس من يكون في الوسط نتنطق كس ان تيكست دونك نكتب هنا ان تيكست نروحوا هادي 60 وهنا 10 بصح هذه لا فامي تاع 60 لا فامي تاع 60 قلنا يتنطق س بويسك في 60 س دونك 70 دونك نكتبوها هنا 70 نزيدو هنايا راه عندنا الاكس عندنا 10 ولا فامي لا ديريفي مشتقات العشرة 10 قلنا تتنطق ز ديزيام ديزيام دونك نكتبها هنا في الزو نروح هنا راه يكمل بال او او اكس او او اكس قلنا كي نشوف ان مو يكمل بال او او اكس الاكس ما نتنطقش ما يتنطقش دونك الاكس ما يتنطقش نكتبها هنا في الاخير جويو كيما اورو هنايا راه سي البريفيكس او اكس وبعده اون فويال من يكون او اكس بريفيكس في اول الكلمه وبعده طبعا بريفيكس دائما كلمه بريفيكس يعني يجي في اول الكلمه ويكون بعده اون فويال نتقطو غزو اكزوتيك فوالا هنايا راه في اخر الكلمه وقبله الاو هنا قلنا كسو دونك بوكس بوكس وهنايا راه في اخر الكلمه هذه كلمه فو الاكس تاعها ما يتنطقش دونك نكتبوه هنا فو فوالا ان تيكست بوكس اكزوتيك 70 10ام جويو فو فوالا رانا كملنا ليكزيرسيس نشوفوا الدرس التالي في لا ميم باج 38 صفحه 38 قال لك ريغارد لو ديسان هذا الرسم ركوبي لو تيكس عطينا هنا ان تيكس قال لك عاود اكتبه بوي اونتور 100 اي 100 بصح لازم نفهموا هذه 100 وهذه هذه 100 قريناها ديجا اللي هو ادجكتيف بوسيسيف تاع الملكيه نقولوا 100 ستيلو تاع هو وهي ايل وال ندير 100 عندنا مامون تا تون سا سون سون ستيلو ان نون سينغولي ماسكولين مع ايل وال بصح هادي سون تاني قريناها اس او ان تي اللي هي لو فيرب اتر او بريزون مع ايل وال افيك اس دونك هادي سون سي ان فيرب الجمله تاعي لازم يكون عندي سوجي بلس فيرب كي خصني فيرب ندير هادي وهادي سون يجي بعدها اسم وتكون ان ديتيرمينون داكوغ دونك هادي الا كان عندي الفعل في الجمله دونك ما لازمش ندير هادي ندير هادي باغ اكزومبل سون بير سون فرير سون كارتابل سون كارتيي داكوغ وهادي سون باغ اكزومبل il سون il افيك اس سون اورو ولا بابا اي مامون سون à la maison بابا اي مامون زوج بلوريال il افيك اس دونك نديرو سون لو فيرب اتر à la maison صح نروحو نشوفو لو تيكست تاعنا باش نفهمو لينا اي سون بابا سونت او مارشي دو كارتيي Dans le panier de papa, il y a des fruits et des légumes. Son panier est grand. Ce sont des fruits de saison. Donc, هادو 100 et 100, رانا نسمعو كلمة واحدة. 100, 100. بصح الكتابة والمعنى يختلف. L'écriture et le sens
sont différents. Donc, son hedi, son papa lina et son papa lina wa abuha. D'accord? Ta'al milkiya, abuha hiya. Sont au marché. Allez, درna hada le verbe être là parce que عندي lina et son papa zouj, donc sujet au pluriel, li huma il avec s, donc on dit son. Au marché du quartier. Hna sa hadi fruits et légumes, son panier. Panier hada ta'u. Donc son panier est grand. Hna ma takch ndir s o n t. Hna ma takch ndir s o n t parce que hnaya ma kach sujet. Ma takch ndir s o n t parce que hna bidayet el jumla, bidayet el jumla lazem li un déterminant, un sujet, mchi fi'l li huwa s o n t. Donc on dit son panier est grand. Ou men ba'd ce sont des fruits de saison. Les fruits sont des fruits de saison. Had li rahom f les légumes, les fruits li rahom f le panier. D'accord. Donc فهمنا بلي son هذه تجي دائما قبل الاسم واسم يكون مفرد وهذه son تجي بعد le sujet يكون au pluriel il ou elle avec s. D'accord. Très bien. وعندنا هذه dictée املاء تقدروا ديروه في الدار. D'accord. تشوفوا الكتابه تعاودوا تبلعوا الكتاب وتسيو تكتبوا باش تتعلموا تكتبوا. Donc, je vois des groupes d'oiseaux alignés sur le toit de la maison. Rani chouf fi majmou'a min al'asafir yani masfoufa 'ala al-sath al-manzil. Ils sont dressés sur leurs pattes fines. Rahom wakfin 'ala leurs pattes fines raqaq. D'accord? Donc, elle dit la page 38. Rouhou choufou la page 39. À partir du dessin, complète ce qui manque dans la phrase. Nchouf had le dessin ou gal kemmel wach kayen fi dans le quartier de Majid. Hada, c'est le quartier de Majid. Je trouve des immeubles. Rahom dayri li des immeubles. Donc hna wach khosni? Khosni s du pluriel parce que dayrin des. Donc s des arbres. S une pizzeria. Donc hna ma عندي ma nzid. Des toboggans. Zid s une supérette, ma عندي منزيد. هنا une pizzeria نقطه وهنا une supérette نقطه. هنا راهم في المفرد بصح هادو راهم في البلوريال زدنا لهم الاس. Très bien. نروحو نشوفو deuxième exercice. Remets les mots dans l'ordre pour obtenir des phrases. هنا عطاونا des mots راهم ماشي مرتبين, نرتموهم باش نديرو جمله. Très bien. عندنا او هذا تاع السؤال. Donc où ندير le verbe se trouve la supérette. هذا سؤال تكمل بالبوان دانتيروغاسيون. C'est une phrase interrogative. جملة استفهامية. هنايا donc où se trouve la supérette. La supérette. نبدأ بالماجوسكول. La supérette. ندير le verbe et l'indicateur de lieu درف المكان en face. En face. Du jardin. Point. Donc, où se trouve la supérette? La supérette est en face du jardin. Très bien. Zidon Kamlo. Gelk li à haute voix. Mon quartier est grand. Nous avons une superbe, un superbe parc des animaux. Une belle mosquée. Une jolie librairie. Quatre magasins. Bienvenue, mes amis. هنا لو كارتي تاعهم كبير فيه ان بارك دي زانيمو حديقه الحيوانات اون بيل موسكي مسجد جميل اون جولي ليبريري مكتبه جميله 4 ماغازا 4 حوانيت بيانفينو مرحبا بكم اصدقائي دونك هنايا قالك رولي لي مو كوم دون ليكزامبل عندنا طون بيرو طون اورديناتور. Donc, ton hedi, indirouham un nom masculin singulier. Bureau et ordinateur, c'est un bureau, un ordinateur. Donc, on goûte ton. Vêtements, la hikmel bel s, pluriel. Donc, tes vêtements. Ou la chambre, c'est féminin, ta chambre. On a son quartier, son immeuble, immeuble, non, s. Donc, ses immeubles, la hikmel bel s. Cinéma, c'est le cinéma, donc son cinéma. Boulangerie, c'est la boulangerie, donc sa boulangerie. Très bien. Nagelok, tu présentes ton quartier à tes camarades. Kimehneya, mon quartier par exemple est grand et propre. Nous avons des magasins, des maisons de toutes les couleurs, une mosquée, un salon de coiffure et un hôpital. Ndoumenhedou, un khadmouhaja
C'est là où mon quartier est grand et propre. Dans mon quartier, il y a, يوجد, il y a des magasins, des maisons de toutes les couleurs, une mosquée, un hôpital, une librairie. Voilà, ça c'est la présentation du quartier. On est arrivé à la fin de la vidéo. Il a aimé, comme vous le savez, likez, partagez et abonnez-vous. Comme ça, on se retrouve à la fin.